Ay, ay, ay. Está haciendo un chingo de frío. La neblina está todo lo que da. Son las 7 de la mañana, buenos días. Donde quiera que te encuentres. El día de hoy te tengo un video perrón. Creo que va a estar perrón. Porque le voy a instalar este escape a mi carro. Y pienso que se va a escuchar algo bien. Porque ya me cansé de que pues no se escuche para nada. Que los vecinos no se quejen. Así que quiero adrenalina y quiero desmadre. Para pocas palabras. Y señoras y señores, este escape machea la descripción de perrón. A pesar de este clima que todavía no sale el solecito, vamos a seguir. También le tengo estos rines 19 de la marca Aohan, si no me equivoco. Son 19 por 9,5. Son nada más tengo dos. Necesito ordenar los otros dos. Cada rin está como en 200 bolas. Las llantas, pues se miran más o menos. Les van su madre cuando se las ponga. Estoy pensando ponérselas atrás en el Z para que le den unos pinches arremangones. Jale, güey. Sí, mi tigre, ¿cómo anda el hombre? ¿Cómo anda? ¿También quieres amor? Ay, ay, ay. Espérate. ¿Qué onda, güey? ¿Me quieres ayudar? Pon las manos aquí arriba. Empújalo. Empújalo. Dale, dale. A ver, mi estimado tigre, quédate la... Mira, carnal, así se mira. ¿Se los pongo o no se los pongo? ¿O los pinto de otro color? ¿Qué opinan? Yo pienso que así le puede dar otro look chingón, la neta. Luego con las brecas rojas. Oye. Sí.
ay, ay.